Ó bazi ókkol, ó bazi ókkol, añí tuáñra kiyamottor din tuáñrar baf buli mone goijjum. Añár bafore ekkíni tuáñra ze kuccú no faro, e kuccú hon zagar mazé asé de, hon mazé asé de, murda ók, zinda ók, añáre ekkíni gorí hon mazé foóñsai de na bazi ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor adojja bái boin ókkol, aijja ekkán bicí dukkór hotá loi onorá aiccí. Video meherbani gorí hámaka onorá share goríban. Aijjar video onorá ibá like comment no goillé faribó, hámaka onorá video share gorí diba. Kiyólla hoddé gile onor uggúa share ottu aijja uggúa bafmar sogór faní tíaibó de yíanolla bóli aijja onorá video bicí bicí gorí share goríba. Kiyán hoddé gile onorá age soón screen ot mazé, onorá screen ot mazé fua dekór, fua ibá uggúa asé kemp 20-r fua, fua ibá Bangladecór kemp ottu Indiyat mazé dabai goríbolla giyé, Indiyat mazé ene fua ibá feçot mazé ekkán asé operation goijjé, operation gorí fua ibá wafes bek ba Indiyattu Bangladecór mazé aái zaibó roktot mazé. E fua uwá border ot gujja tará bafmaye hóbor faiyé de fua. Bazi ókkol, ó bazi ókkol, añí tuáñra kiyamottor din tuáñrar baf buli mone goijjum. Añár bafore ekkíni tuáñra ze kuccú no faro, e kuccú hon zagar mazé asé de, hon mazé asé de, murda ók, zinda ók, añáre ekkíni gorí hon mazé foóñsai de na bazi ókkol. Walla buli ekbar háibar, no háibar, nun nolor faní gucú diya bolo ki giyói. Ó bazi ókkol, tuáñrare házar házar koti koti bondona, házar házar lak koti salam. Ó bazi ókkol, mor bafore ekkíni Allar waste. Sogór faní tíyaré hoddé gile, sogór faní fusí faré hoddé gile, kene bái nai uggúa share gorí ne, tuñí uggúa share gorí ne video ibá. Fua uwá foijjonto foóñse fán, ze border ot gujja foijjonto foóñse fán. Ar hás gorí ze bái ene Indiyattu añárar video saádde asé, hás gorí border ot gujjattu ze añárar Rohingya bái ene video saádde asé, meherbani gorí tolottú di de nombor ot mazé contact gorí ne fua uwáre ekka hóbor faibolla bebosta gorí dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah.